BJP asorkar nangcharidet pen keduk kelak heme jangrui atum aphan kanghon theparpiksi jasemet sorkar pen kipipon PMAY-G ahemso sarpi sarpo lapen heme jangrui atum aphan kapanongpi apoisa nangkejang a-passbook anke rong a-leader mate Panbari Hanse arong amekar Babusing Hanse lapen Dhoni Hanse atum chopidet lapen a-passbook ta cheraipidet pusi kephovek atum pen ningduk nangchepaklangdun. Panbari Hanse arong lake Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Diring polling station angkang. Labangso arong kachingthur ahin ta paphidunpiklang. Lasonsi kejun alang pen chenglok tovar, ration card, hemso, heme jangrui apoisa, saru sarhang atum ta kelongle aphai dopiklang. Lasi lahai akesung along ke jasemet rong ajo a-leader atum ta adai do. Babusing Hanse lapen Dhoni Hanse atum kortete si Panbari Hanse arong ke jui-idet asonsi thekponlong. Athe rong asor nangkethandun ateng ke hemso ta Dhoni Hanse atumsi keklem saidelo. Sonsi heme jangrui a-passbook anke Babusing Hanse si cheraipidet lapen chehangdam ta longle pusi nangchethandun. Lasi lapuson rat chari a-leader atum jongsi dobomlang pulote Panbari Hanse arong ke kangtingkuk kachemanji derdelo. Lasi lahai kachinek kaholo along jasemet VDC chairman lapen local MAC mate Education EM Richard Tokbi atum sitame kelang pangchingdunra kesung kephovek atum aphan rapdun asonte mepikji pusi havar arat atum pen choningripon. Deihori pen Amos Ingti, TK News. Behem iklo. Behem. Nangli men thanji ma? Neli ke Konti Mungpi po. Kalang kedi. Dak arong amen ke koson ni ha? Kajirong Hanse arong pu iklo dak. Panbari. Kopu ha? Panbari kan Hanse arong pu. Panbari Hanse arong. Panbari Hanse arong kedi. La nangli hem nangkekim ko hala kekim ahemphu lason dodo mati di thikidar do pu he. Do. Halaso amonit amen koson ni? Laso he kekim abang ke Babusing Hanse. Babusing Hanse kedi. Babusing Hanse dan Dhoni Hanse. Ahem ke koson tang pamelo ma? Tang pamai mane la anje ajo la thingno anje. Kalang ma. Aklong ta thang ta ri lu ni kini thang longle thok. Kalang di. Ting haihui ke ante. Ting hai ke dah na ting ha man lo. La solang song ru ang ta dah na ting. Tangte pilang di. La anung haihui ta vitve ma? Vitve. Vitve. Ada ante hok ko he ki thang dah. Kalang di. Na pu ako la alo ta neli tuminai longle han ta chithok. Oh. Ningkan an dopon, sorry. Ningkan hini de ko bo. Ningkan hini lo de. Ningkan hini ke dopon di. Tangte laso ahem hala job card apoisa ta dodo mati di, support longdun ma longde? Longdun ne koson ni ne la ta hem asor amen apor. Nang ke nang hai i hem ta. Oh, oh. Passbook ante pondet tik yet ma? Pon-ikdet tik. Pon-ikdet po angse office nangthon thon. Kalang di. Bo pen ke neli tumina chenam de chenangthon. Ante la passbook anam lapu. Sekai si hini nangpi-ik ma nangtum ha? Pik bon pi ke asapso ke. Asapso ke pi ke di. Ante nangli abang koson lo ante pension haihui poisa longdun lo ma? Long-e, jata long-e neli ke. Long-e lang ke di. Ta. Nangli men abang koson ni ha? Binita. Binita ekdom akul abang ke ante? Terangpi. Terangpi ke di. Nangli hem asor amen abang ke? Mongorsing Timung. Kalang di la Mongorsing Timung a-passbook ke dak hem si do ma mate bahera si do? Hem ave ajir ding hoi hoi lo. Malo nangponpi ke ante? Dak rong la Dhoni Hanse atum si kepon lo. Kalang ke di. Babusing Hanse atum ke di. Dhoni Hanse. Dhoni Hanse. La passbook abang kopi pusi pondetlo? Hemso paleji pusi kepon lo anke, arnisi lo mane netum ta dorkar chet jale. Lasi pini damlo, bisar damlo anke avelang block alongsi do pusi nangdunde. Kalang di nang passbook arji ding-ik ulo ma de la. Arji ding-ik ulo. Passbook nangponpi he. Ante laso passbook along la pension haihui poisa long ma longle? Thangta longle. Ene ke job card hai along kedo he laso amen he. Ta mentune mentuna ningkan pen iti bak pharo pho asonsi longlo. La anchot ke di. Oh, la-an abang thangta ke pin lo. Ave. Ningkan si dak dokai ma passbook pon? Ningkan isi abang ke ave. Ave. Ta 6-7 ma. Chalo, de, chorek lo. Nangli men abang koson ni ho? Neli men ma Kache Phangchopi neli men ke. Dak arong ke? Dak arong ke si Panbari. Panbari Hanse ro. Kalang di. Dak nangli kedo ke koson lo, nangli hem asor? Neli hem asor ke non ta bang ave, mera kam ngana lo pini si nang imrang he. Kalang di. Kam avai sa avelo ke helo ka, kam si kang dam lo. Pai avelo ke, klem ko osomar kacharli pini ta. Rebing nangkok lo bonte. Oh, te la nanglitum la nangli pension pini poisa longlo ma? Old pension poisa. Long-e pini. Te la nangli hem asor abang longlo ma? Dak kam ke poisa ne avelo, long-e ta. Kam sa thangta long-e ta. Kalang di. Sorkar pen kerap thangta ave ke di. Ave thangta ave ko. Tare passbook amokha nanglitum alongsi do ma? Passbook he nelitum jo ho dak Hanse hem do, Hanse hem ta nangpi hadak do. Passbook ta. Ardi ding ulo ma? Ardi ding ulo. Che hem Hanse hem mane komat Hanse hem? Mane Raju Hanse hem ne. Raju Hanse. Raju ma, Babu Singh atum. Hadak lo. La, ta, kopi apotsi latum passbook pon-ikdetlo te? Chinine pine hem nangkleji pu tang ho pon-ikdetlo, ardi ding ulo halatum ta lo, nelitum ta lo. Ningkan isi ason dopo ma? Mane ave-ik he. Hem nanglelo mante? Aha, nanglelo. Nanglelo. Passbook kepon ke 6-7 ma dopo ma? Do nangpo pin ana ardi ding lo ho. Nangle-iklo panis nang chehalo school, mane la school pen poisa nangle pi le he. School pen poisa nangleji, passbook nangbi tha pi le he. Pi-ikdetlo. Thalang thalang apor dok lang pu jolong ke nangpi-ikdam nang ta, ano se chehang mane. Te la nanglitum aphan laso passbook nangkehang pon ahut kopisi nangkechak tekang lo te? Thang chak lo mane passbook nanglo-ik tha bol nang lo-iklo nelitum ke. Mane passbook ke isi pu namte, alangtum hatok ke isi pi-ikdet. Isi pi-ikdetlo. Kalang. Ke nangpi-ikdetlo. Than nangthan kang ke pin pon-ikdetlo de. Lapu ya pon-ikdetlo, dorkar pu nanghai-ikdetlo. Mane non nanglitum chehang dam tame longledet lo non abang ke? Long-ik. Oh, ada itu lah. Ta, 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 chai lo, chai lo. Chai lo de. Ngasu ahensi. Te laso ahem kekim komatsi kim non te la patang thedet he? Lata bang asu. Bang asu kalilo. Ke ha, sordar ke ha la. Oh, asordar ke. Dhoni Hanse. Dhoni Hanse atumsi kekim lo. La kalang ma? Kekim ke bang le he. Kekim ke bangso si kim lo. Hajira ke, kechomra atum ke la ke. Akon hala thikadar pu abang ke hala. Latum lo. Hanse. Dhoni Hanse. Dhoni Hanse. Oh. Te laso ahem tangtedet ke koson lo, te nangbatangji puji pu ma, mate nangtum pensi ke chethan ason do ma? Avelo lapu-an. Avelo lapu-an avelo. Lapu-an avelo. Oh. Hala ta lapu lo, la ta lapu. Ningkan an dopon de laso ahem? Lake chuning isi lo. Chuning isi ahem. Mane ningkan isi lo. Ningkan isi lo hedi. Oh, te laso ahem kekim ahut la poisa ka-olai pini passbook haihui ke ante nang? Avelo dak ke. Ave. Passbook ave. Oh, poisa ta hatum si ka-olai lo. Hatum si. Passbook pondetpo, poisa latum olai damdetpo. Lapu ajat. Passbook anam nangpi ma sapso ba, pini 500, 1000. Lason longbom. Long 500, hala 1000 neli sopo he chinine he. Kalang. Ede nangtum banghini ke koson lo, pini sarpi sarbura poisa lason longdun dolo ma? Longdun-ik. Longdundelang. Passbook do ma ave ante? Passbook ave bo. Laso passbook ave. Kali nangtum banghini he, nangtum he. Nang abang ke. Ke ne job card nathu passbook apot ta la ta do, ta non ke la ta avepin. Nang long hatum alongsi dokok ma? Ya. Hatum alongsi dokok. Passbook ke hem si do ba. Kalang. Oh, oh. Poisa abang ke longdunde lo. Longdunde lo ke di. Akam ta klemdunde, klem. Oh, ante koson ante laso ahem abang ante nangpatangpi nangji pusi pupo ma, mate? Oh, patangpi nangpo. Kalang ke di. Lata, lata. Thengpi sop te methang sai di. Methang sai di. Thengpi anta sop nang methang sai di. Oh, nelitum amethang. Poisa ko-an tong long ne thengpi. Labang mate hala neli sopo si chinine. Hala ko si chini. Inghap ta nanglitum chebonai pa? Kalang. Hala siriki ta kalang. Oh. Hala puta anghap ta do, ha ta kalang. Kalang, jadi. Hala contractor binong abang ke nang klempi pameme det le. Patangtedet le. Patangtedet. Oh, laso ahem la ning sam nang samse ante laso ahem. Ning sam nangkok le he bang nangpitangdet po. Oh, ta ahem abang nangpatangpi asonte pu di. Nangpatangpi asonte. Contractor amen abang mati. Contractor amen abang noi ti puthu tha. Pa. Hala so Hanse amen nangpu miyong te. Dhoni Hanse. Oh, Dhoni Hanse. Dhoni Hanse di. Laso ahem kekim kerang ahut ta daksi nang-epu ju neliphan. Hem chelangdun pame tuni. Chenong ekok bo kipi ta avedetlo, nangdip pipedetlo. Oh. Gojar saksi tangdetlo. Anke anghap ta bonai ni detlo. Siriki an ta bonai ni. Anke non upai ave-ong nangtum sa ko chebonai tho. Lata lasi phelang dip isi si lo. Kedamtang niphai 28 Matijong 2022 arni pen BJP Nilip Mandal Cup 2022 pangcheng ponsi pini niphai 30 Matijong 2022 arni BJP Nilip Cup angdung kiti kepajut pon. Nilip along kadokave PS 29 BJP Local Committee atumsi pathu chedan ponlo. Final kepathu pon atum lake Lakha hini Akhoiputa PS BJP Local Committee lapen Chokihola Left Wings BJP Local Committee atumsi pathu pon. Lakha hini Akhoiputa PS Local Committee atum Chokihola Left Wings atum aphan goal 3 pensi parem pondetlo. Lapen Chokihola Left Wings Local Committee atum goal 2 kipi pon chot pen ajok remdundetlo. Best player Mindar Kro si chepalong ponlo. Lapen best goalkeeper Longson Phangcho si chepalong ponlo. First prize atum aphan 10,000 lake lakha 2 akhoi puta PS atumsi longponlo, lapen second prize lake Chokihola Left Wings atumsi longponlo. Bangso amei along Nilip MAC Pobitro Rongpi KAAC aman apeng pen chetongdun, lapen Nilip BJP Mandal Committee ameiphu Bapuram Teron, Secretary Rilipson Teron, lapen Nilip BJP Mandal Committee klemrapet atum lapen rong arat do-an, GB, SGB atum do-an cherapdunsi mesen pen Nilip BJP Mandal Cup 2022 pachunponlo. Chokihola pen Philip Tisso, TK News. 2022 Nilip BJP Mandal Cup one day football match labangso football match pini angdung kiti arni mesen pen pachunlong lapen 29 polling station pen kadokave 17 polling station an atum pini labangso match, labangso tournament along nangjoin dunlo, lapen alangtum kepathu pen pini Chokihola Left Wing lapen Akhoi Puta PS latum banghini polling station angbong si angdung kiti pathuponlo, final pathuponlo, lapen pini final match lake Akhoi Puta PS atum Chokihola Left Wing PS aphan goal 3, 3-2 pen alangtum chepahaiponlo. Lasi isi mesen ilitum thekdun longlo, itum Nilip Mondol Committee pen kepatirpipon sport lover atum aphan alangtum aning nangpirungpon, itum kemesen itum thekdun longlo. Lasi lason thakthaksi aningkanvang setame Mondol Cup doponbompo, lasi moning setame dopo, lapen penang lake first prize 10,000 ansi itum thikponlo, pen moning abangke first prize abangke pa-ongchetpo, lapen second prize setame pa-ongchetji, lapen neli choningripo, 29 polling station ilitum Nilip angkang dolo, lasi Nilip angkang 29 polling station atum setame moning abangke nang join nangpo, lapen pathudunji aphansi neli ahin pen choningrilo, lapen isi alam abangke lahelo, ilitum skill, ilitum a-PS along kethek atum dopik, ilitum rong rup football kepathu atum dopik, lasi ilitum kaprek kaprek a-district pen ilitum hire vanvedet ra, ilitum methang kethek, ale kethek ke ilitum along kaprek jongsi pathudun long pulotangte ilitum pathudun longle. Dei, setame pini Mondol Committee pen isi patirpipon lake mesen alam, atheke hire vanvepin pen ilitum football aphan aning kehang akorte atum dopik, lasi alangtum aphan kepathuji aphan isi kemesen platform lapen isi asai nangpi apot neli Mondol Committee atum aphan neli akiro pilo, lapen PS keja atum setame alangtum ta mesen pen methang PS angkang kedo risomar atum aphan, football kethek atum aphan kepathuji aphan atum bor-iponsi pini mesen pen itum labangso tournament atum pajutpon longlo apot neli PS keja atum an aphan setame neli ning aklong pen akiro pilo. Atheke ilitum Nilip angkang arlo kedo media korte atum ilitum along vangsi birta nang-enpidun lapen birta nangpachethangpidun asai nangklem nangkerapdun apot media korte atum aphan aphrangsi si akiro pilo. Lapen adunthu abangke dak Merabheti angkang arlo kedo Merabheti arat atum la field kesapha, field kepangthai akam pen chenglok prekjam prekjam asai nangkeklem nangkecherapdun apot Merabheti angkang arlo kedo ahemtun atum aphan akiro pi parpiklo. Alanglitum nelitum along mesen asai nangcherapdunsi nelitum labangso akepathu sai pachunponlo. Lasi jasemet abangke BJP Nilip Mondol Committee ahin pen patirpiponsi 2022 apharman Nilip Mondol Cup arnisi apharman pusi nelitum kethikponlo labangso kepathu. Bonta team kedo-o pen apot arnisi petang nangdetlo. Lasi kedamtang tarik 28 pen pini 30 an angdung kiti bipon unlo. Lapen angdung kiti asai an setame mesen pachunpon longlo. Non angdung kiti asai along abangke Akhoi Puta Local Committee football team atumsi Chokihola High School Left Wing Local Committee football team atum aphan chepahaiponlo. Akhoi Puta Local Committee football team atum kechengsi anong-e chepalongponlo. Lasi lason thakthaksi non kevangji lang an setame alangtum pen mesen kepathu mate a-players atum nelitum Nilip angkang arlo longponpo pusi nelitum ning thelo. Lapen lason thakthaksi nelitum choropon ingtung parpik Mondol Committee pen pusitame nelitum along MAC akehai Rongpi asangho nelitum aphan nangkerap nangchetodunpik pen apotsi nelitum labangso kepathu ke bipon unchot. alangli nangcherap nangchetudun pen ajok nelitum kecheng pen non anta thangta tora avepin pen nelitum sai amo pachunong pimelo. Lapusi ning aklong pen MAC akehai Rongpi asangho aphan nelitum kachoro pajir ponsi pini kepathu angkung tirip along theni kachoro angdeng kami le ko-ansi ningjesi ington pon tong. Jini pon tha. To, pini akhela lapu henlo, nelitum je kachesik peme pule nelitum lapu kali. Sitame nelitum ladak khela kevang ke nelitum ning kethe pensi nelitum kevang. Ning kethe pen vangsi nelitum ladak khela along nelitum bangso ground along nelitum nangchepatedun aphan vanglo. Lapen kebor-i pen ajok nelitum pini lapuson angdeng keledun nelitum Akhoipota PS pen nelitum first anong-e nelitum chepalong pon. Te labangso first anong-e kelong along nanglitum ko-an ning arong ponlo? Ning arong-iklo lo, athe first pulote lake kemesen anong-e lo lake, langsongsi anong-e lo pusi ning arong. Tangte nangli men lapen nangli hiri chethanji ma? Neli men lake Anthony lapen neli ladak Akhoipota PS along captain, neli masi captain chok. Chok, chok.